Norok joto shiwo chini Tiprasa bo Madhyamik Examination TBSC ni boto 92 hayake 95% by pass khaimani. Khoroksang ha Gopi Mala Tripura tei khoroksang kai Salka Deborma. Tripura mothani MLA Sanjoy Manik Tripura Malaikha Gopi Mala Tripura by Sabrum Subdivision Magrum Edisi Bileso. Bongni nok belakhe chaya. Lama thangna ngakabo amsuk hamtaya Bangladesh border gana haibong nok hingke ajagani se amsuk poriwi mark kaham tubiman kha hingke Tiprasa taibo tongnai rok bai ke kumanai amono tebo appreciate khaini nango sungchini je amteke topper rongno borno nugui tebo kaham sikinani bagai tai onyo leader rongno wang sanam musungo nor kubuni do phano bo bwkha bwsaro thingno do bwsaro de amoni ni area oklai tong ke to Tiprasa rong kisa suk norok naikhe belai ke chana amo joto Tiprasa ni bwkha no tongthogui thangnai tamni himble borok future ro bongni tebo kaham ke langnai bagai norok leader hanjangnai rok sa appreciate khlai borno tebo bwkha bwsari ke borong future bo tebo kaham thangnai chini dofa bo tebo bumung ngnai amsuno tinini video norok chaja ke like khaidi subscribe khaidi hambai।